Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Донбассӕй лыгъд сывӕллӕтты санаторий Тӕмисчъы. Балӕвар сын кодтой ахуырӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ сӕ уазджытӕй разыйӕ баззадысты. Ныр сын ног ноутбукы руаджы ахуырадон программӕ ӕййафын фенцондӕр уыдзӕн. Абон Цӕгат Ирыстоны пъырыстыфты кусӕн къорд иумӕйаг фӕрӕзтӕй балӕвар кодтой санаторий Тъамискъы цы ахуырдзаутӕй Донецкы республикӕйы уыцы сывӕллӕттӕн, цӕмӕй сӕ ахуыр дарддӕр ӕххӕст кӕной ӕмӕ сӕ ахуыры программӕйы ма фӕкъуылымпы уой. Хочется выразить благодарность коллективу судебных приставов Северной Осетии за оказанное содействие в приобретении оргтехники, в частности ноутбука для пользования студентами, пребывающих у нас в учреждении из Донецкой Народной Республики. Это будет весомый вклад в систему образования данных студентов.